Gaki omwaka oyomo bono amenye korwa ase ekenyoro keria gia Kiru kegotoka ase ward ya Bokimonge boborabu bw'Omochogi Barabwo Constituency nigo rwabeire ase egesunte. Korende ase rituko riaro igo bagoka egetambo keria gekoretwa transformer ase ensemo eyio koreng'ana nabarabwo nigo batogirie omobunge bw'ensemo eyio ase okobainyora na kobaretera etransformer buna enchera eyemo konyora omorero ase ensemo eyio. Gotogia Obadia Obarongo nigo batebia buna ase ekabera bagochandeka gati yabo ebinto ebinge biarorokane bigotenena. Mwensi, gaki intwe tokoiraneria ng'a mbuya mono naende na omogoko omonene, ekogera konya twabeire egesunte ime amatuko amange. Totabwati estima, togosinywa moroche abang'ina nyomba buna togosigasega ekero totari na estima. Lakini bono gaki omogambi oito otororeire amaabera, otoire estima, iga tokomosabera amaya Nyasaye ande komosesenia, agenderere gotokonya iga botambe. Abagambi barwe obisi, mbuya mono ase egasi mwarenge. In fact twasumbokire sana ase egesunte, naende tebia Obadia, omogambi Obadia, amenye kare buna enkuru, emeremo akorire nemiya, naende ekio tomotakerete, Nyasaye amokonye amatuko amange, naende agende gokora emeremo eye, naende toigure buya ase eng'encho yaito, naende ntomaete gokora are emeremo. Naende twamomanyire nomoragia omuya. Mbuya mono. Nyasae mbuya mono, togambia Nyasae okwo. Ekero okwo, ebionsi Nyasae akogera biakoreka, tari mwanyabanto. Intwe tokorengera ng'a abana abamura baminto, omogambi oito, ekero obogambi bore nyomba, mwakera Nyasae mbuya mono.